Oh yeah, busubane. Yeah, busuku. Oh yeah, busubane. Shingane ngikaya washaya shingane kodwa washaya shingane nje washaya shingane washaya shingane ngata washaya shingane mina washaya shingane nsu washaya shingane oye busubane Shini mfondini ngabe kutheni na kuba ndiva kunuka amakhwekhwe phaya ngoba bengithi ndimnandi ndindodwa nje ngizwe sihlancane isibhamu somlabalaba sathi ngami sengiyayivuma yewukala mafembuza ivelele emaweni batheka abantu batheka isemkhulu sebenzile silindele umninizo kwelezo ngoba uwe ibhathela kahle kahle thina singene lapho bese ngifakaza nje nami njengesakhamuzi yimi njalo wethu ngumthamo uyabhibhidla enganele isakhasa uhlafuna bethebe bethi uzosutha kamshulubane maqede ngaladlula ngaphethe ngathi bengenakusuthisa amaqatha amathathu mina ngoba ngisilona idlala futhuma qede yaqeke into umshayi wentambo xokozela idwele mina kwela sondile limasifika naqede kwanamali zethekeli zathi kuza mfokangobe ngathi sekuyonakala wasethunya oluzwakala ngokushaya phansi ngabe zindi insuku lwasayini uqolo wayeSABC othula wena uma ungazili uzovele nahlule ukuxabanisa la namhlanje athatha amadoda avume wenjabula ashokanye kanye moyizela athi uyibuya qhubesheceleni uyidwede mahadele mfazo mabele madoda njalo sakwanini izimkopelo bafika bafika anbazi bathi hayi khona akho nto ngaqoba kwathi kathika ihambe sehlale kubazi bonke umuntu kanti balalebe babili mntanethu bavuka sele bathathu ngale into kwembuthweni basebethe basaziyo ndaba mzilikazi kamashobane yedi yatonda lesiba wena wathi umuntu wamnyeka ngendaba ndoda emnyama bayibiza ngeshiyangane qeda yaphetha ngegazi phezu komfulo omkhulu inqomo basebephelela amadoda izizwe nezizwe basebethe abamhlophe kuse-Blood River wena wachema ngoba kawungazizi sidonsa umbukane ezimzwana umfana kaduke kusafungolo kola mathonga namasondo lapho ngimkoshe khona ngibonge kakhulu ngaphinde ngejabule uma ngabe ngizwa amazwi abekunene bethi sitele nqonqoshe mvuthuthu wetipe wena bekunene baqhubeka bathi khashana khashana usuyongisiza nawe la ngingafika khona ngoba bese ngikhohlile ngiyajabula ngokusephulile uthulule sithe holonyamazane holonyathu yoba kuyivimba mntakamame kuyachithe kubisi noma masenkomo zasekhaya konyo yimi loyo ngilintuwe limhlophe lihle ngebala limhlophe nangenhliziyo ngoba baye bayivuma basonde kolumahlikihlikana kwajabula nabasenkandla bathi izizwe ziyavumavuma mfana wegcoka mbasebetha abaholi hamba mfana ugumo awunacala uqhamuka uxakeka isicala sinamandla makwehlela iyofakazo wayemngezansi ngoba wakholwa intibane emhlophe wonke umzimba egqize ngebala elibomvu esibongweni bathi abayaziyo kwimpemvu kodwa nami ngiyavuma lokho inune namandla makwenyukela nalowo bengento iyofakaza ngoba naye amehlula isikubukubu sedwebe esigcwele emva kwendlu kwadana ndonjana zangakini ey'qoma ngebhuku kade ebhanga amasoka abe kuyigaba ziphenduka bathakathi ngabe sengithi mina konke okwenzeka kimi kulungile ngoba ngiyazi ukuthi impilo yomuntu ifanyelwe phezu kwezandla yikamntwana umsheli wentombane amashingela beyikhale umama bethi bingena kwanela kwasomdisha ngoba nginankomo zangiqomela emendweni kwavela amahlazo umshayi wentombi asokhalweni kwalokhu njana kwayakagoloza olungile bathi beyisola wena mawuqomisa kwala masoka ngoba uyogcina egcineni seligama insengakazi kwezakuma kwagxobanyawo nasezweni ibonakale ngokuthengisela izizwe lezwana laselithithetha lakwaduma bayozila njalo abafungela idlama iphunga lomzondo kagogo uqale dumise elinyukela bonke abakabona bezizwe siyanamaka nanokuba aphila namhlanje kusho ukuthi usomandla usengabi siyakhuluma zonke ingaba efungela amasele kodwa silendaba thina ngoba ziyazi ukuthi ziyophelela emoyeni njengentuthu eziye ziyophelela ey'thupheni nkusekwenjwa ngithi gama lakho labo mfana kanjomane qeda ushaya ipenathi vele udlala wedwa lo mdlalo sebelele bonke okuna ngithi kunjalo ndangaza amashinga sayiphinde zabuye zegcokama wahamba amamuka abuyele kubo kwambuka isahlabe ngokumbana kuze kube namhlanje ngithe ngisho ngivelele lapho-ke mina wemngane wami ngoba ngangivele ngaqonde ukuthi nginqushe kwele kamthanengisi awuthi ngithule futhi ngoba ngizogcina senithi sengithe awu kodwa uza kunjani mngane wami akulumeli nje
timshonje hehe Shingana nyeka shingana shingana ngenje shingana ngata shingana ngensu shingana